Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa subhanallah. Wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah. Rabbus samawatil ula. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alladzi la yantiqu 'anil hawa illa wahyu yuha. Allahumma shalli wa sallim ala man jaa ilaina birrisalatil khalidah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. A'udzu billahis sami'il 'alimi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batsa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullahal ladzi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Amantu billah. Shadaqallahul azim. Yang dimuliakan Allah, alimul ulama, para sesepuh, segenap handai tolan sanak famili, bhâlâ tatangghâ dhâri sahibul walimah, terkhusus pengantin berdua yang ingin menggunakan siang ini sebagai siang yang bersejarah di antara bermacam ragam rasa yang dimiliki, ngètèk, todus, kaburu, dan seterusnya. Itulah yang mereka miliki. Dan mungkin lebih berkeadilan, acara siang ini tidak terlalu panjang dan lebar. Nèser pangantan. Setelah ini mereka punya program khusus yang tidak boleh ada yang tahu. Lihat senyum Irul adalah senyum penuh makna. Dijawab dengan senyum seorang perempuan, Sofi. Sofian apa Sofi ya? Keduanya telah masuk satu dunia, yang dunia itu Allah membukanya melalui restu dan ridho dari orang tua masing-masing. Sadhâjâna sè hadir èso'ona persaksianèpon. Formalnya saksi dua, tetapi semakin banyak yang menyaksikan, akan semakin kuat dan menguatkan ikrar mereka. Ayyuhal hudur, bersyukur Allah takdirkan mereka berdua sudah dipercaya untuk masuk di dalam dunia baru. Di dalam syariat agama, salameddhân pangantan boleh dari satu kali. Kor kellar bhândhâna. Andaikan tidak mampu, hanya di akdun nikah, silahkan. Nyo'ona sapora dhân kaulâ èso'on sareng tuan rumah untuk memberikan ceramah atau hikmah nikah. Dhâddhi ghellâ' manabi bâdâ dhâbu dhâri pengatur acara sambutan, saya sudah konfirmasi dengan pengantin. Sambutan apa ceramah, Nak? Ceramah, Nyi. Tapi ceramahnya nggak begitu terlalu panjang. Kasihan Irul dan Sofi. Terros, Jong. Irul. Èngghi, tapè bâkcèya. Jhâ' ngoca' Irul èngghi, jhâ' wit-awit. Saya paham rasa itu. Kalau kemudian setelah akdun nikah ada resepsi pernikahan, silahkan. Yang jelas, bhândhâna kellar, tidak menyisakan persoalan, silahkan. Karena kata agama, "Aulim walau bisyatin", umumkan, adakan walimah, proklamirkan, karena Islam tidak membenarkan adanya pernikahan sembunyi-sembunyi. Maka banyak istilah sekarang laki-laki takwa. Ternyata setelah ditanya, si laki-laki ini abinè polè tako' ka sè towa, takwa. Maka takwa yang dikatakan di dalam agama, satu, Irul adalah laki-laki yang kuat agamanya. Tidak akan sukses keluarganya kalau pendampingnya tidak dayyinah. Maka seluruh yang hadir pada siang hari ini, èso'ona kaangghuy nyothok ana' sè kaduwâ kalabân kakowadhân du'a, bahwa Sofi bersama Irul tidak boleh keluar dari niatan nikah selain niatnya untuk ibadah. Maka, setiap segala sesuatu yang diniatkan ibadah, insya Allah dibebaskan dari nilai maksiat dan dosa. Hayatuna kulluhu ibadah. Semua yang hadir saat ini nilainya adalah ibadah. Yang memimpin acara, ibadah. Sè maos sholawat banjari, ibadah. Walaupun ada beberapa syair yang belum dihafal dengan benar. Kritik dari saya. Maka, ayyuhal hudur, sothok ana' sè duwâ' kalabân du'a. Karena ternyata sahibul walimah semakin menguatkan persaksian, ada resepsi. Marè resepsi, èsalemmeddhi polè, silahkan, kor kellar bhândhâna. Ada budaya yang berbeda, Sumenep, Pamekasan, Sampang, Bangkalan. Alèngka Suramadu mungkin beda lagi yang namanya tradisi. Di Sampang ada tradisi, manabi pangantan ka'dinto ampon lastarè, ampon akor, ampon lulus, metthèk ghedhâng. Ya, artèna dâlem tello arè ka'dinto mon lastarè akor sakalèyan èngghi sè èpetthèk sabighi ghedhângnga. Mon du kalè èngghi dhâduwâ' ghedhângnga. Sapa mon ngoca' sakejjhâng? Sè ceramah sapa, ya? Itu tradisi. Bolehkah? Silahkan. Adakah di dalam kitab? Ada. Bahasanya, bila ampon pangantan, Irul, maaf, tidak berniat pornografi. Dukhul bahasa kitab. Artèna, Irul sudah melaksanakan tugasnya sebagai suami. Akad nikahnya kapan, Cong? Ghellâ' ghu-lagghu. Iyâ, ghi' ta', mungkin ghi' ta'. Soalla kan ghellâ' ghu-lagghu. Bu, ma' minder, Cong. Belum, karena masih akdun nikahnya tadi pagi, setelah itu salat zuhur dandan. Sakjane durung sempat ngono lho, Yu. Andaikan resepsinya besok, mungkin masuk kategori yang ketiga. Tujuannya, mereka berdua butuh dengan doa. Irul dan Sofi, percuma pernikahan kalian kalau selama menjalankannya tidak diniatkan untuk Allah, ma'allah, billah, ilallah, semuanya diatasnamakan Allah, bersama Allah, untuk Allah. Yang kedua, kuasai ilmu berkeluarga. Kenapa ada keluarga yang gagal di awal pernikahan atau di tengah perjalanan pernikahan? Karena sang pengantin tidak memahami ilmu menjadi pengantin Al-Quran. Irul, tugasmu berat. Setelah ada ucapan, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madhkur," Sofia yang awalnya menjadi tanggung jawab abah atau ayahnya, sekarang diover alih menjadi tanggung jawab Irul. Sofia sebelumnya berdandan untuk menggembirakan banyak orang, tetapi sekarang ada satu nama yang harus dikedepankan. Dandanan cantik molek dirinya hanyalah untuk sang suami tercinta. Itu adalah akdun nikah. Maka orang berkata samawa. Sementara ketika ditanya, "Ente tahu nggak samawa?" "Enggak." "Kok bilang?" "Baca di undangan." Apa itu samawah? Satu, sakinah. Yang kedua, mawaddah warahmah. Kadang orang bilang sakinah, mawaddah, dan rahmah. Keliru besar. Karena wa di situ waw ataf, artinya dan, dan tidak perlu diulang karena itu pemborosan kata. Sakinah, mawaddah, warahmah. Jangan dan warahmah. Ceng-makeceng lopot. Apa itu sakinah? Kedamaian hati, ketenangan jiwa. Apa itu mawaddah? Orèng Manding jatuh hati kepada orang Kolor. Irul dari Manding ya, Mas? Ya, Mbak Sofi Kolor ya. Pertanyaannya, Irul, apa è Manding tadâ' parabân raddhin? Adâ', ta' kèra kellar ajâwâb. Jawabannya, bânnya', gitu kan? Tetapi kenapa harus jatuh pilihan Sofi orèng Kolor? Pasti Irul menjawab, karena di dalam diri Sofilah sesuatu yang kubutuhkan terjawab. Ho, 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 neng-enneng sè konjhângan. Dan Irul berkata, "Nyai, di dalam diri Sofilah yang kucari kutemukan. Bentuk matanya, lembut bicaranya, lemah gemulainya, taat ibadahnya." Apa itu? Itu adalah ketertarikan pada tampilan fisik. Ghânèka nyamana mawaddah. Jhâ' tako' lopot. Apa sakinah, apa mawaddah, apa rahmah, beda kamarnya. Lalu Sofi, Sofi bânnè tadâ' rèng mènta. Sè mènta Sofi, aduh, antri, sampè' ngara' nomer. Tapi ketika diajukan itu nama, Sofi menggelengkan kepala. Muncul nama Irul, nak. Sofi hanya tersipu malu, merah padam wajah dan pipinya. Artinya, diamnya seorang perempuan menandakan jawabannya adalah iya. Kenapa iya, Sofi? Sofi menjawab, "Irul adalah tipe laki-laki idamanku. Tinggi badannya, bentuk rambutnya, jumlah kumisnya, senyumnya, perangainya, ketegasannya, isi dompetnya." Cocok ka Sofi, ghânèka nyamana mawaddah. Mon ghi' normal, laki-laki yang manapun ketika lihat lawan jenis mesti ada getaran. Sè nabbhu Banjari, nangalè sè konjhângan din-raddhin, ta' apello bâlâkkanan, ta' ghâringging bâlâkkanan, konslet. Jadi wajar mon sambi nabbhu, sambi bâriyâ. Nyai ngabâsaghi, Cong, dâri bâbâ, Cong. Ca'na sè nabbhu, "Abhunten, Nyai, sè alèng-mangalèng." Cè' engko' ngabâs dâri dissa'. Sambi nabbhu, sambi bâriyâ bilâ bâdâ sè dâteng. Kenapa? Normal. Dhâddhi, mon bâdâ lancèng, parabân lèbât, raddhin, lebur, sopan, rajâ pèra' angang-angang nèka, jâil ngalapak, kèbâ ka dokter. Kenapa? Ada persoalan, nggak nyantol. Itu wa min ayatihi-nya Allah. Tapi ingat, secantik apapun Sofi, seganteng apapun Irul, tidak akan awet abadi kalau mereka tidak mampu menumbuh suburkan rahmah. Maka, mon bâdâ lakè binè pas ngoca', "Bebeb," sia, sekarang kan sebutannya gitu ya, bergeser bebeb setelah ada Memo dan Pepo. Dâpa' kan ka Kolor? Dâpa' Memo, sia, Pepo rapat. Pas ngoca' apa ana'na rajâna sè kaulâ? Aju Memo. Di budina pas lopot, bemo. Kalèro, karena keluar nyempal dari tradisi dan budaya kita. Ada seorang istri yang berkata, "Bang, kita setia sehidup semati. Kita akan menjadi pengantin dari hidup sampai," salah itu. Yang benar gimana? Bahasa saya kepada sang suami, "Buya, kita pengantin di dunia, kita pun akan menjadi pengantin di surganya Allah." Catet. Ocol dâggi' napa' ka compo'na. Kira-kira bisa niru ndak para undangan? Ya, jadi langsung turun dari becak sepeda motor langsung bilang, "Mas, apa?" "Acaca'a." Laju acaca ma' emo. "Èdingngaghi lu, Mas." "Dhu, ma' buruwânna, sa'diyâ padâ napè." "Mas, apa?" bâ'na bân sèngko', Mas, pangantan sampè' è sowarghâ. Mon ta' èghâghâp bân sè lakè' normal, bâ'na, Lè'. Kalau ada yang bilang setia kita sampai mati, kurang, Ibu. Kita akan menjadi pengantin sampai di surga. Saya bilang, "Buya, titipkan dan terus catat nama Umma untuk bersanding dengan Buya selamanya." Suami saya bilang, "Umma mau minta surga yang mana?" Aku bilang, "Buya, pesankan kepada Allah surga Firdaus." Dhâddhi, mon mènta sowarghâ, Cong, jhâ' ghâ-oghâ. "Ya Allah, pokokna maso' ka sowarghâ, kè' nèngkè' ampèrra ta' napa, Ghustè, pokokna ka sowarghâ." Ella, Cong. Minta kepada Allah Jannatul Firdaus. Pengantin, kalau mampu memelihara yang namanya sakinah, mawaddah, kemudian diikat dengan rahmah, maaf, Sofi tidak akan cantik selamanya seperti sekarang. 60 tahun yang akan datang akan muncul perubahan. Irul tidak akan setampan hari ini, 70 tahun yang akan datang. Tapi pengantin yang mampu mengikat dengan rahmah, tekka' sè lakè' pon tengkong, sè binè' ajhâlân pon mèrèng, ghighi tadâ' sakalè. Bilâ èbentor roghâ ta' nèng lang-lang. Dan seterusnya, mereka akan tetap setia. Itu arti dari rahmah. Maka semua itu bisa ditumbuh kembangkan bil ilm. Percuma orang masuk dunia pernikahan kalau tanpa dibekali dengan ilmu yang benar. Maka kuasai, wahai Irul dan Sofi, bagaimana ilmu menjadi keluarga yang hebat. "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Irul, tidak boleh buka kekurangan dan cacat istri, apalagi kepada perempuan. Itu yang membuat luka hati perempuan. Sofi, jangan pernah membandingkan Irul dengan laki-laki yang lain, karena itu puncak emosi dari seorang laki-laki. "Wa min ayatihi," katakan, "Abang, engkau titipan Allah dan engkau adalah ayat Allah. Aku pun adalah titipan Allah untukmu, aku juga adalah ayat Allah." Ayyuhal hudur, du'aaghi ana' sè kadhuwâ ka'dinto, moghâ-moghâ èparèngè afiyatan fil jasad, sehat lahir batinnya. Amin. Pangantan mon kè'-sakè'en ta' lebur. Sè lakè' kenceng, sè binè' ghâresghâs. Masa' lebur? Ta' lebur. Sè binè' kenceng, cè' kencengnga, akop-okop dupa, ngangghuy kembhâng kanangan, sè lakè' bâto' lanjhâng. Adâ' ta' lebur. Sè binè' ngoca', "Bang, malem Jum'at." Ta' lebur, ta' lebur. Napa polè lakè binè' laju padâ akorkor sèyang malem. Pas bilâ sè aghâbâyâ ana'? Afiyatan fil jasad, jaga kesehatan. Irul, jhâ' nang-nanang, Cong, ajhâmo. Bânnè-bânnè hahaha ongghuwân. Rasulullah 60 tahun masih bisa menjadi pimpinan perang. Kenapa? Karena Rasulullah menjaga kesehatan fisiknya. Dhimèn Kanjeng Nabi megghâ korma sè kerrèng, aèng ghâ'-bâghâ'na ka'dinto èdhâ'âr bân Rasulullah, itu salah satu cara untuk menjaga stamina. Karena dulu tidak ada ekstasi, tidak ada yang namanya stamina, apa, vitamin seperti sekarang, itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Yang kedua, ziyadatan fil ilmi, mudah-mudahan ilmu keduanya barokah. Amin. Ilmu yang barokah itu adalah ilmu yang jelas dan tampak kemanfaatannya. Ngajhi soccèna jâgâ, hati-hati, tidak boleh ada rizki yang subhat, apalagi yang haram. Sebisa mungkin minimal dalam 40 hari lakukan berjamaah. Salatnya, tidurnya, dan seterusnya. Kalau itu dilakukan, insya Allah, Allah akan bukakan pintu rahmat. Lakukan salatnya berjamaah. Irul jadi imamnya, Sofi jadi makmumnya. Ta' ollè porop, engko' lè' satèya pendhet, mara bâ'na sè ngimami. Siap, ca'na sè Sofi. Malaikat marah besar. Lakukan semuanya berjamaah, makannya pun berjamaah. Karena hayatuna kulluhu ibadah. Setiap kehidupan kita harus bernilai ibadah. Barakatan fir rizq. Mudah-mudahan na'-kana' sè kaduwâ nèka èpanyombher rejhekkèna bi' Allah. Amin. Èpasoghi bi' Allah Ta'ala. Amin. Dan dibebaskan dari kemiskinan. Ternyata jadi orang miskin itu ndak enak. Enak jadi orang kaya. Ibu yang kondangan pilih miskin apa pilih kaya? Yo pilih kaya. Dhâddhi rèng mèskèn ta' nyaman. Bilâ amaèn ka sapopona èsangghu ngènjhâma. Ghânèka pengalaman sih. Enak jadi orang kaya. Siapa bilang harta tidak dibawa mati? Dibawa. Asalkan harta yang kita peroleh, biiznillah, kita ambil dengan cara yang benar menurut Allah, difungsikan dengan jalan yang dibenarkan Allah, dan selalu melibatkan Allah. Irul, hati-hati, karena kamu sekarang menjadi manajer rumah tangga. Sofi, pinterlah berkreasi. Bahwa rèng binè' sè teppa' bânnè sè cerrè' rasana ghellu', bân sè lorghâ rasana ghellu'. Apa kata Rasulullah? Yang sedang-sedang saja. Ada perempuan yang ingin menyajikan kepada suaminya dengan tampilan yang selalu bagus. Arè Sennèn satè gulè, Salasa kaldu kokot. Arè Rebbhu ayam panggang, arè Kemmès selada. Congo' bettessa sè lakè' ollè 2 mènggu mon ta' kèpa' karè tolangnga maso' kolè'na. Ngukur keadaan. Tapi ada perempuan yang bahasanya pinjam kesederhanaan. "Dina yâ, Mas, ngala' paghârân." "He'eh." "Sè pentèng bâ'na bân ko' ngakan." "He'eh." Arè Sennèn maronggi èpetthèk. Arè Salasa dâunna labu. Arè Rebbhuna dâunna sabrâng. Arè Kemmès dâunna katès. Alhamdulillah, suaminya bilang, "Kok kamu pinter sih, Dek? Pèssèna ta' patè lowang, tapi aku bisa makan." Tapi suaminya bilang, "Saporana yâ, Dek, jhâ' palebbi sabulân ko' pakanè dâun malolo." "Arapa, Mas?" "Kembung tang tabu', sayang. Engko' bilâ rapat aghuli sakonè' jeddhulân tang kento." Balance harus seimbang. Barakatan fir rizq, afiatan fil jasad. Mudah-mudahan ilmunya barokah. Ini barangkali bekal untuk pengantin, tidak hanya untuk pengantin baru, tapi seluruh pengantin yang hadir, termasuk saya pribadi. Semoga keluarga kita menjadi keluarga yang merhumah mubarakah, anak keturunan kita adalah generasi rabbaniyin. Saka'dinto sè bisa èatorraghi, nyo'ona èdhi kaangghuy pamit kaadâ'. Manabi bâdâ sala kalèro cangkolang, ta' langkong sapora'aghi. Wal afwa minkum. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.